Ok, salut. Donc la deuxième des choses اللي راني نشوف هنايا, c'est القضية تاع البترول مثلا, la chute هذا تاع البترول. Donc حنايا لان الشعب الجزائري واش يشوف؟ يشوف برك البترول au niveau national ويشوف la situation تاعو كيفاه هو يعيش, واش est-ce que l'influence و les conséquences تاع هاد la situation. بصح المشكلة ماشي فقط في الجزائر، المشكلة عالميه. وحنا باش pour résoudre ال problème هذا y a plus de trois ou quatre solutions. Donc كي نشوف مثلا انا راني عايش في امريكا، la chute هذه تاع البترول، la chute هذه راهي تساعدني انا بزاف في امريكا parce que les prix هنايا رخصو. Donc كي يرخص ال prix تاع البترول كاين بزاف حوايج لي يرخصوا معاهم. Donc نتايا l'énergie ولا transport ولا كاين بزاف حوايج ça réduit ال prix تاعهم à cause de la situation هادي اللي راهي عايشه في الجزائر، في فنزويلا، في l'Arabie saoudite، في la Russie. Donc هما راهم متضررين بزاف وحنايا رانا مستفادين من la situation هذيك. Mais مستفادين، il y a une limite, il y a une limite. C'est vrai que là حنايا parmi les pays اللي رانا même l'Arabie saoudite رانا نبيعو البترول وناكلو، هذا ما كان، ما on produit rien. Donc si on produit rien demain او البترول هذا il a chuté، خلاص احنا نموتو. Donc la politique هذا qu'il n'y a pas un investissement, or que les hydrocarbures, c'est un vrai problème. واللي هذا مشكلة كاين من 62, y a pas un investissement, et pourtant من 62 حتى 78 كاين شوية اكتفاء فيما يخص مثلا الزراعة والمواد, les produits agricoles. Donc on n'a pas de problème même si نتايا البترول هذاك، لان البترول واش يدير؟ كي les recettes هذيك تاع البترول من 63 حتى 71 كانت parce que مازال ما كانتش تأميم المحروقات. Donc مازال l'influence هذيك تاع les étrangers. Après 70 71 حتى ل 78, pendant les 8 ans هذوك كاين un boom économique وين la rentrée هذيك تاع البترول راحت pour les grands projets هذوك تاع l'économie, les universités, les usines، كاين un boom économique. Mais قبل هذاك من 62 حتى ل 71, donc même حتى ل 69 وين درنا تأميم المناجم، بعد 71 70 71 وين درنا تأميم المحروقات. Le problème, c'est que l'Algérie راهي لاباس، كانت عايشه normal ب le peu هذاك اللي كنا qu'on reçoit en contrepartie حتى وين درنا تأميم المحروقات ولات algérienne. Mais كاين une part تاع les rentrées هادوك راحوا l'agriculture. Donc les Algériens هذاك الوقت ما عندناش un problème. Maintenant on importe tout، كلش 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 يجي من الخارج. Donc واش صرا؟ حنا non seulement ما عندناش دراهم باش نشريو بالبترول هذاك نقص، les produits qu'on importe. فهمت؟ Donc la Russie عندها مشكله. حنا مثلا ما عندناش علاقات بزاف مع l'Arabie saoudite dans le domaine commercial. Donc même si هما ils étaient affectés avec le prix تاع البترول, donc les répercussions, les conséquences يوليو على مثلا la Chine، يوليو على des gens qui achètent le pétrole. Donc même si ils achètent le pétrole moins cher, mais toujours la production هذيك باش يبيعوها عندهم un problème. Donc ما راهمش يديروا. Des produits مثلا la Chine الان, même si le pétrole راهي تشري بزاف لان رخيص, mais toujours qu'il y a pas de demande, الناس ما راهش تشري les produits تاعك كيما مداري, y aura un problème في la Chine. Donc ils ont créé un problème ثاني ثما. Donc la Russie ثاني, حنايا ثاني, donc on importe tout, ما عندنا والو. On n'a pas investi dans des projets اللي مثلا même البترول هبط مثلا تبيع حاجه واحده اخرى. OK, donc y a كيما نقول y a des conséquences positives, en même temps négatives. مثلا نتايا في l'Occident الى tu payes les choses رخيص, donc si tu te permets مثلا, tu vas payer beaucoup de choses رخيصه, donc tu te permets مثلا تفواياجي, تروح dans des pays touristiques. La Tunisie مثلا, c'est un pays touristique, même s'il n'y a pas de pétrole, ما عندهمش des choses comme ça, mais عندهم ال tourisme يعيشون شويه به. Il y a beaucoup de pays مثلا نفس الشيء. Donc tu vois, donc même si il y a les ressources naturelles هذيك مخصوص, بصح عندهم اشياء اخرى يستفاد بها. حنا في الجزائر non, on s'est investi beaucoup dans le domaine des hydrocarbures, donc تحبس les hydrocarbures هذيك نموتوا من الجوع. En même temps الناس راهي تجيب مثلا في القناه هذه تاع التلفزيون تقول لك الدوله ما دارش, الدوله الدوله الدوله. C'est vrai que الدوله هي اللي عندها المفتاح, ما دارت والو. En même temps les projets كاع اللي راحوا, l'ANSEJ, l'ANDI, tout, كاع هذوك les projets تاع l'investissement صغار ولا كبار, donc y a moins d'un milliard ولا كبير 2-3 milliards وطلع, donc كاع راحوا dans des projets secondaires. ما كاش واحد دار un vrai projet مثلا dans l'agriculture ولا dans l'élevage ولا, non, تلقى un pourcentage صغير. Donc le problème ماشي فقط الدولة, le problème même الشعب اللي راه يدوموندي من الدولة, il n'a pas en considération, il n'a pas pris en considération des projets هذوك agricoles, l'élevage, les poulaillers, يعني تستعمل انت مواد مثلا تاع البلاد, ما دارتش. Donc هذا ال problème هذا, c'est en même temps c'est la responsabilité تاع l'État parce que عندها المفتاح, en même temps c'est la responsabilité des investisseurs اللي بغاو يدخلوا في donc dans le domaine تاع l'ANSEJ et tout, mais les projets تاعهم c'est les fourgons, les camions, اشياء مثلا secondaires. انت un camion الا ما كاش البنيان, ما كاش une relance économique, ما تقدرش تخدم نتايا. Donc نتايا tu seras pénalisé الى الحاجه هذيك ما تمشيش. Mais c'est des projets touristiques, donc كي يكون projet touristique انت مثلا les fourgons, les transports publics يمشي, من بعد كي يكون tourisme هذوك les arts تاع l'artisanat يمشيو. Donc c'est ça, لا قد دير un projet يشمل كل المجالات. Donc même les gens اللي راهم يديروا des projets, دومونديو des projets, ما راهمش يدومونديو des projets, sauf un pourcentage هكذاك صغير يدومونديو l'agriculture ولا l'élevage ولا les poulaillers ولا صغير. بصح la majorité واش يجيبوا? Des camions, transport, les cybercafés ولا اشياء يعني خلاص ملينا منها. Donc هاد القضيه هذه كما قلت c'est un problème, d'abord c'est un problème international. Donc حنايا il nous a touché de près parce que on n'a pas d'exportation. En même temps هذا عنده علاقه ب la sécurité, la situation sécuritaire dans le monde. Donc علاه la chute هذا تاع البترول? Why? لان الاسباب اللي دات البترول باش يهبط هكذا ماشي برك بين عشيه وضحاها ناض les gens qui importent le pétrole قال لك خلاص حنا نشريوه ب 50 dollars ال baril. La raison, c'est que la situation الان في العراق. وسوريا. Donc il y a يعني يبيعوا البترول ثما dans le marché noir pour 30 dollars ولا 40 dollars ال baril. Donc حنايا d'abord هاد الدولة الإسلامية اللي خلقت بين ليلة وضحاها، يعني elle bénéficie، تعاون les occidentaux، راهي تعاون les occidentaux. انا قلت لك، انا صباح كي نروح نشري le gaz نلقاه moins cher، donc ça m'arrange. Mais كي نوليو للساحه هذيك وين ال Middle East، في الشرق الاوسط، اللي كان كاع المشاكل هذا، شكون هو يشري البترول هذا؟ كيفاه البترول راهم يروح من الارهاب، les terroristes اللي حاكمين في ليبيا ولا في العراق؟ كيفاه البترول هذا يروح؟ Bien sûr كاين وسيط، ومن بعد يجي تشريه امريكا وتشريه فرنسا وتشريه تركيا. كيف؟ انت لازم تسال السؤال، لان la situation هذه directement من 120، يعني كان ال baril 120 دولار، هبط ل 57، 57، اليوم راه 50 دولار. Donc هذا اولا، وثانيا l'Arabie saoudite ما باش تهبط من la production تاعها. لو كان تهبط la production تاعها تولي la demande، بعد يطلع البترول. لا لا. Donc هذا من الناحية البلدان العربية هذيك المنتجين للبترول. لو كان vraiment les gens هادو، ما نقولش، لان c'est ça le but تاع la situation هذيك، le but تاعها مثلا la Syrie، la Russie، l'Iran، l'Algérie، كاع les gens qui sont dans l'OPEP. Donc واش يديروا؟ بغاو l'armée تاعهم باش تروح تقضي على الدولة الاسلاميه، لان هي اللي خلقت المشكلة هذه. C'est ça le but تاعهم. لو كان غدوه l'armée algérienne elle va décider تروح، لان هذا c'est quelque chose qui touche la sécurité تاع البلاد، c'est quelque chose qui touche. غدوه ما كانش البترول في الجزائر ولا يهبط بزاف تحت 50 دولار، تصرا كارثة في الجزائر. Donc la sécurité algérienne الان لازم elle va penser pour quelque chose، pour étudier المشكل هذا، لان هذا المشكل ماشي مشكل جزائري، c'est pas un problème national، c'est un problème صرا من ليبيا، اللي الناس الارهاب محاكمين les bases pétrolières هذوك، au même temps في la Syrie يحكموا في العراق. C'est des gens، c'est des terroristes اللي راهم يبيعوا البترول. Donc هايلك c'est les intérêts تاع l'État الان. Donc الانسان اللي يخمم يقول لك ال problème منين جانا؟ Problème جانا من ثم. لو كان البترول يكون كيما قلت لك، y a des gens qui s'arrangent ال problème هذا يقعد. اما راه مش هيك. الدولة الاسلامية عندهم 30,000، قالوا، I don't know، يعني 30,000 واحد. Donc 30,000 واحد وعندك 56 بلد اللي راه تقاتل هاد الحفنة. Donc كيفاه ما قضاوش عليهم؟ Donc الواحد لازم يخمم. الان c'est le domaine de sécurité. الان l'armée algérienne و la sécurité algérienne و la Russie و l'Iran لازم يخمموا يشوفوا، لان هذه القضية ça va au pire، ça va au pire. هذا فيما يخص، لان c'est un problème de sécurité اللي خلق un problème économique في الجزائر. En même temps donc نديرو فيه dans une autre vidéo هذا.